siguiente programa es clasificación B para mayores de 14 años. Los conceptos emitidos en el siguiente programa son de la exclusiva responsabilidad de sus productores. Telecanal 28 no se hace responsable de los mismos. Compartiendo ideas con Mario Miese. El programa con el contenido variado de tu interés. Acaba de iniciar política, arte, ciencia, deporte. Suelta el control que hay mucho más. Entrevistas a grandes personalidades, economía y espectáculos, temas sociales, analizando lo que pasa en el país y el mundo. Llega el toque de queda de la tarde. Todo pasará. Se levantó la tormenta, los vientos fuertes están, mis emociones pelean con mi fe. El miedo toca la puerta, sacude mi humanidad. Llegó la pandemia, sigue adorando, te ha causado muchos problemas, sigue adorando, los amigos te han dejado ya, sigue adorando. Si siente que no puedes más, sigue adorando. Tu familia te abandonó, sigue adorando. Traspasaron tu corazón, sigue adorando. Angustia y dolor, sigue adorando. El Señor es tu consolador, sigue adorando.
iniciar. Política, arte, ciencia, deporte, suelta el control, que hay mucho más. Entrevistas a grandes personalidades, economía y espectáculos, temas sociales, analizando lo que pasa en el país y el mundo. Llega el toque de queda. Buenas tardes, República Dominicana y el resto del mundo. Señores, acaba de iniciar su programa que todos los sábados se convierte en un toque de queda, como debe de ser, compartiendo ideas con Mario Mieses para toda la República Dominicana y el resto del mundo a través de Telecanal 28. Búsquenos ahí, telecanal28.com, y a través de nuestras redes sociales. Mírenla ahí en pantallita. Compartiendo ideas con Mario Mieses RD. Le da la campanita, se suscribe para que le puedan llegar nuestras notificaciones de toda variedad que estamos llevando a cabo y toda la renovación que tenemos a través de nuestras plataformas digitales. Compartiendo ideas con Mario Mieses en Facebook Like. Váyase a nuestro Instagram, búsquenos como Mario Mieses y también le da y se suscribe. Le van a llegar las notificaciones. Señores, dejen su comentario que todos los sábados y cada vez que entramos a nuestra plataforma mandamos saluditos, así como lo hacemos a la gente de Nicaragua. Andrea Desiree Lumí, esa es la Niki, la Nica RD, está corriendo en República Dominicana. Mi amigo Aarón, ay Dios mío, ahí está la Yendri, Kimberly y también toda la gente, María, que está desde España conectada con nosotros. Vaya mi saludito a la tía María, allá a Nicaragua, Kimberly, a Yendris, a mi amigo Aarón y toda la gente en Curazao, San Martín, Bonaire, Chile, Colombia, Venezuela y ya dije España, ¿verdad que sí? Mi gente de Estados Unidos, ahí está mi hermano Juan Enrique de Golio, que está con nosotros entrelazado. Ay Dios mío, mi gente bella, ¿tú sabes de dónde? Ahí está, Colombia. Colombia, tenemos personas que nos están siguiendo. Y mi gente de la tierra bella y hermosa, ¿tú sabes cuál es esa? Oye, ¿qué dice ese traicionero? Esa es la Ceiba 12. Mi gente de la Ceiba, La Victoria, Guanuma, Cienda Estrella. Y ahí está, Ceiba 12, todos los meses, todos los sábados. El toque de queda iniciado como debe de ser a las 3 de la tarde. Compartiendo ideas con Mario Mieses como debe de ser. Saludo al mundo a través de nuestras redes sociales. Señores, vamos a poner este programa en buena vibra como lo hacemos todos los sábados. Y tenemos la lectura que el máster la tira y yo la leo. Mira la lectura que tenemos en esta ocasión. Ahí está. Ahí viene la lectura. Ahí la tenemos en el Salmo 133. Salmo 133, dice el Salmo 133, verso, mira lo que dice el Salmo 133, 3. Mirar cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos y en armonía. ¿Sabe por qué? Porque allí envía Dios salvación y vida eterna. Cuán hermoso y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos y en armonía. Esto lo dice el Salmo 133, verso 3. En uno en adelante. Así es, como debe de ser. La reguera, oye, dame de la oración para que tú veas la fragancia, la hermosura que hoy tenemos. No de paca, ni de reguera, de fábrica. Señores, vamos a presentar ante el Dios eterno, Padre creador del universo. Te damos gracias porque cada sábado nos permite llegar a diferentes partes de la República Dominicana y el resto del mundo. Bendice todo aquello que están frente a su televisor, su laptop, su notebook. Guarda y protégelo, Dios. Estos favores te los pedimos en el nombre de Jesús. Amén y amén. Señores, el toque de queda de cada lunes a las 5 de la tarde es Proyecto Águila en Acción. Míralo ahí en pantalla. El toque de queda de cada lunes a las 5 de la tarde es Proyecto Águila en Acción, como debe de ser, por la 89.5 FM para el Distrito Municipal de La Victoria y el resto del mundo. El toque de queda de cada lunes a las 5 de la tarde es Proyecto Águila en Acción con el evangelista Mario Mieses, como debe de ser. Y a través de las redes sociales para el resto del mundo te entra Ministerio Proyecto Águila RD. También se suscribe y ahí usted estará al tanto con nosotros a través de la 89.5 FM
para el Distrito Municipal de La Victoria y el resto del mundo. El toque de queda de cada lunes a las 5 de la tarde es Proyecto Águila en Acción. Señor, ¿usted quiere tener unos dientes bellos y hermosos como lo posee esta gran belleza? Váyase directamente, llame ahora mismo Laboratorio Dental Salas, Laboratorio Dental Salas, Laboratorio Dental Salas, Laboratorio Dental Salas, Laboratorio Dental Salas. Se me duerme el hombre, ¿eh? Míralo ahí, Laboratorio Dental Salas, donde ofrecemos calidad, eficiencia y buen servicio. Oye, que quiere que le mande a poner unos braces. Hay que cambiarte los dientes completos, porque acuerda que la semana pasada te dieron un knockout y le tumbaron 2 peloteros. Vaya al Laboratorio Dental Salas, dígale que Mario Mies se le envió. Él le va a poner unos dientes, ¿sabe cómo? Como lo mío, así, impecable, hermoso, encantadores y con deseo de besar. Laboratorio Dental Salas, estamos ubicados en la calle Salomé Ureña, número 14, Río Jaina. Llame a los teléfonos que están en pantalla, marque ahora al 829-542-7609, Laboratorio Dental Salas, donde ofrecemos calidad, eficiencia y buen servicio. Laboratorio Dental Salas. Señores, se acerca el momento de andar por la alfombra roja. Ahí viene el Círculo de Emprendedores Crecer. El Círculo de Emprendedores Crecer en su 7ª entrega. Yo voy para allá. ¿Cómo es? Yo voy para... En primera plana a exhibir y a traer el galardón, donde reconocemos los emprendedores. Círculo Emprendedores Crecer, ahí tenemos sábado, míralo ahí, el 27 de noviembre, ahí a las 5 de la tarde, tú sabes, en el Centro de Cultura Narciso González, Santo Domingo. Mírelo ahí, vestimenta de gala. No te voy a llevar a ti porque voy a tener que prestarte el pasaje y también la vestimenta, bandido. Cómprate un traje y ve conmigo, por lo menos para que me cargue la estatuilla y también me pueda ir limpiando los zapatos para cuando aparezcan los curiosos a la foto, porque sabe que cualquiera quiere una foto con esta fragancia. Ay, míralo ahí, Círculo de Emprendedores Crecer en su 7ª entrega, 27 de diciembre. Todos los caminos conduce al Narciso González a las 5 de la tarde, Santo Domingo Norte, Santo Domingo Este. Círculo de Emprendedores Crecer. Así que se pare para que juntos estemos disfrutándose allá. Señores, Concilio de Iglesia Fe Apostólica en República Dominicana sigue abriendo iglesia en el país. En el país completo estamos. Ahí estamos en Santo Domingo Norte, en la iglesia está en la calle Restauradores. Usted va a la calle Restauradores y se busca la Respaldo 20 Santo Domingo Norte, eso en Sabana Perdida, y ahí estamos nosotros, Concilio de Iglesia Fe Apostólica Incorporada, calle Respaldo número 20 Santo Domingo Norte, Sabana Perdida. Vaya ahí, busque la calle Restauradores y busque la Respaldo. También estamos en Maquiteria. Ay, Dios mío, se me está durmiendo el hombre. Maquiteria, ahí tenemos en Maquiteria también la iglesia. Ahí usted va a Maquiteria y se localiza una. Se va a la Romana, se va a la calle Santa Rosa número 40. Ahí estamos en la Romana. ¿Quiere ir a Jaina? Pues se vaya a Jaina, a Río Jaina, y también nos localiza. Míralo ahí. Concilio de Iglesia Fe Apostólica Incorporada en la campaña general. Ahí estuvimos. Aquí tú sabes dónde. En los Alcarrizos. Ahí estábamos en los Alcarrizos. Usted se va al Alcarrizo y localiza el Concilio de Iglesia Fe Apostólica en el país, en Higüey, en San Francisco de Macorís, en Nigua, en Jaina, en Santo Domingo Este, en el Gran Santo Domingo. Busque a través de las redes sociales en todo el país. Si tú viajas, te puedes ir a Pocla, Oregón. Allá tenemos una en Manhattan también, en el Bronx. Tenemos otras iglesias en el mundo entero. Concilio de Iglesia Fe Apostólica Incorporada. Dame aquí un close-up para que vean esta que hoy estoy exhibiendo. ¿Sabe por qué vine así? Dame de arriba hasta abajo. Dame de arriba hasta abajo. Mira qué zapatico, Dios mío. Aquí no hay desperdicio. El único hombre que de temporada está. ¿Tú sabes por qué vine así hoy? Oye, que no hay de ni $1,000. Y la chacabana solamente costó $575. $575 costó la chacabana.
Dame aquí en el pantalón para que vea esta moda que traje hoy. Míralo ahí. No voy a decir el nombre del pantalón. No te estoy diciendo que Levi's, que yo no uso Levi's ni cosas así. Mira esta moda. Este pantalón viene. ¿Tú sabes cuánto costó este? $469. Calcúlalo, ve cuánto te da. Dólares y la camisita aquí. Dámele aquí a ver si te parece el hombre vaquero que tiene. ¿Cómo se llama? Míralo ahí. Esa camisa costó sencillamente, económicamente, el único yo, $3,100. 3,000 de oro. No, te estoy dando. Estás sumando. No te voy a decir el lente porque después me lo rebata cuando me vaya piando del atajo. Bandido, intercambio no, esto es efectivo. Efectivo. Señores, esto solamente lo vemos en este programa. Vamos a ir a una pausa y después de la pausa venimos a la sesión Yo Opino, donde abordamos temas del ámbito nacional e internacional. Así que no cambie porque ya continuamos. Compartiendo ideas con Mario Miese. El programa con el contenido variado de tu interés acaba de iniciar. Política, arte, ciencia, deporte, suelta el control que hay mucho más. Entrevistas a grandes personalidades, economía y espectáculos, temas sociales, analizando lo que pasa en el país y el mundo. Llega el toque de queda de la tarde. Compartiendo ideas con Mario Miese. Tu programa ideal con información local e internacional. Compartiendo ideas con Mario Miese. Profesionalidad, capacidad, objetivo con calidad. Compartiendo ideas con Mario Miese. La comunidad internacional ha venido observando con preocupación el deterioro de la capa de ozono debido al uso de gases de invernadero. En respuesta a esa situación, el 16 de septiembre de 1987 se firmó el Protocolo de Montreal relativo a las sustancias químicas que agotan o deterioran esa capa protectora de la vida en el planeta. Para sensibilizar a la población mundial sobre las graves consecuencias de ese daño a la naturaleza, el Protocolo de Montreal declaró el 16 de septiembre de cada año como el Día Internacional de la Preservación de la Capa de Ozono. Yo le insto a ustedes que con las capacidades que ustedes han recibido del Instituto San Valero tengan la oportunidad de iniciar cualquier tipo de negocio, un pequeño negocio que puede empezar con 1 o 2 empleados. Yo podía darle una cátedra sobre el éxito, porque el éxito no es que usted sea multimillonario, ni sea rico, poderoso, no. El éxito es que usted haya podido en la vida lograr todas sus necesidades, cumplirlas, disfrutarlas, y que lo logre a través de la organización. Estamos cumpliendo, estamos cambiando. Y como el águila alzaré mi vuelo. Cada lunes de 5 a 6 de la tarde, disfruta de tu programa Proyecto Águila en Acción con el evangelista Mario Mieses, Elisa Ortega y sus invitados. Síguenos en las redes sociales, Facebook, Instagram y Twitter. Remontaré hacia las alturas y como el águila alzaré mi vuelo. Y como el águila alzaré mi vuelo. Cada lunes de 5 a 6 de la tarde. No deje de sintonizar el programa
Compartiendo Ideas con Mario Mieses, todos los sábados a las 3 de la tarde por Telecanal 28. Una política decidida que tomó el presidente Luis Abinader cuando llegó al gobierno, que fue enfrentar el COVID, enfrentarlo con decisión, con independencia. Y por eso, cuando compramos las vacunas, que no nos las entregaron, porque el gobierno, por ejemplo, de los Estados Unidos dijo que primero había que vacunar a los norteamericanos. Entonces el presidente fue a China y trajo las vacunas de China. Y todos los dominicanos, todos, casi todos, nos vacunamos 1, 2, 3 y hasta 4. Y el que se quiera poner las 5, hay vacuna para ponerse las 5. Taller Fortunato. ¿Te sientes inseguro con tus puertas y ventanas? ¿En las noches no puedes dormir? En Talleres Fortunato tenemos la solución. Te ofrecemos los servicios de puertas de hierro, ventanas en varios modelos, puertas enrollables, venta de vidrio y herrería en general. Estamos ubicados en la avenida Los Restauradores, número 74, en Sabana Perdida, Santo Domingo Norte. Teléfono 809-914-8810. Taller Fortunato. Vuelve la Gala de los Emprendedores. El Círculo de Emprendedores Crecer se crece este año con su premio Crecer. Un evento lleno de colorido, motivación y belleza. Este año, nuevos renglones. El emprendimiento en familia y el emprendedor constante. Este 27 de noviembre, 5 de la tarde, Teatro Narciso González, calle Marcos Adón, Santo Domingo. Que nadie falte. Es una escalera para llegar al éxito. Nadie es perseguido por sus ideas o sus opiniones como lo fue en el pasado reciente, cuando gobernaron aquellos que el presidente nos dice no miremos para atrás. Altagracia Salazar, Marino Zapete, Ricardo Nieves pueden expresarse libremente, pueden hablar lo que ellos piensan, pueden expresarse por cualquier canal de televisión o de radio y no serán perseguidos. El país goza de una libertad total. Todo el mundo puede expresarse libremente. Compartiendo ideas con Mario Mieses. El programa con el contenido variado de tu interés acaba de iniciar. Política, arte, ciencia, deporte, suelta el control que hay mucho más. Entrevistas a grandes personalidades de economía y espectáculos, temas sociales, analizando lo que pasa en el país y el mundo. Llega el toque de queda de las tardes. Compartiendo ideas con Mario Mieses. Tu programa ideal con información local e internacional. Compartiendo. Señores, gracias por estar con nosotros una vez más de retorno en su programa Compartiendo Ideas. Ahora entramos en la sesión Yo Opino, donde abordamos temas del ámbito nacional e internacional que atraviesa nuestra República Dominicana y el resto del mundo. Queremos mandar saluditos a nuestra gente de Nicaragua, Colombia, Venezuela, que están en sintonía con nosotros desde España también, nos están escribiendo a través de las redes sociales. Dice mi amigo Julio
Julio César Ferreras. Buenas tardes, mi hermano Mario Mies, excelente programa, excelentísimos programas, me gozo más harto. Y mi amigo ahí está, Manuel y Rafael Montes, dice, buen programa, qué bien. Y la gente a través de las redes sociales, así que siga escribiéndonos para nosotros mandar sus saluditos. Señores, hoy queremos hablar de la situación que está pasando en República Dominicana, especialmente el Gran Santo Domingo, ¿verdad? Ustedes saben que hoy estamos medio clasiquitos porque estamos en temporada de lluvia, una lluvia inesperada que han entrado al país. Y el Gran Santo Domingo y algunas partes cercanas, hoy amanecieron del viernes a hoy sábado, amanece todo inundado. La gente, pues, lamentablemente, lo ocurrido en el Gran Santo Domingo y partes cercanas, especialmente la parte norte, Sabana Perdida, Los Minas, en la parte central Los Minas, ¿cómo se llama? Charles de Gaulle, está en las calles todavía mostrando debilidades por los trabajos que hace cada vez aquí nuestra obra pública. Y dice el periódico El Nacional, hoy apareció diciendo que se ha elevado a cuatro el número de personas fallecidas por las fuertes lluvias, señores. Las fuertes lluvias ha dejado un saldo de 4 personas que han perdido la vida. Esto pasa según el boletín emitido por el Centro de Operación de Emergencia, el COES, informó que este sábado que ya son 4 las víctimas mortales a causa de la fuerte lluvia que ocurrió la noche de viernes, afectando la parte central, que es la capital del Gran Santo Domingo, mientras las autoridades mantienen las alertas meteorológica ante la provincia de nuevos aguaceros. Se está pronosticando de que posiblemente esta lluvia puedan seguir expandiéndose durante la semana, ¿verdad? O quizá durante el inicio del mes. Y es bueno resaltar que hay lugares que han sido fuertes afectados. Miren, hay algo que nosotros no debemos dejar de pasar por alto. Ahí tenemos algunas imágenes con audio, señor director. Ahí tenemos algunas situaciones del metro. Ese es el metro, el Gran Santo Domingo. Denle un poquito de audio para que la gente pueda escuchar y visualizar lo que ocurrió en la madrugada del viernes o de este sábado. Dale un poquito de audio y amplia más la imagen, por favor. Bueno, señores, ahí ustedes pueden ver cómo se encontraba el Gran Santo Domingo. Mira los vehículos. Todavía al día de hoy, que la lluvia un poquito estaba más tranquila, no está cayendo la lluvia que como anoche se estaba sintiendo, se ha menguado un poco, pero todavía las calles están barrotadas de lluvia. Usted se va a ir por la calle La Charles de Gaulle, hay algunas que están barrotadas de lluvia. Me parece que hay algunas imágenes por ahí, señor director, de lo que pasó también en el metro de Santo Domingo, me parece, ¿no? Ahí tenemos situaciones que ocurrieron en el metro. Algunas personas me están reportando de que hubo agua que hasta penetró hasta los vagones y que realmente eso es algo temorizante. Hay varios factores que nosotros pudiéramos determinar tanto en este tipo de trabajo que está haciendo obra pública y algunos al conjunto de los síndicos o los alcaldes, como algunas personas les suelen llamar, que es lamentable lo que ocurrimos. Volvemos aquí, señor director, nuevamente. Es lamentable lo que ocurre en República Dominicana y siempre lo hemos dicho, que los políticos, las intenciones de algunos políticos no es salvaguardar la salud de la población, porque realmente, yo les voy a poner un ejemplo a ustedes. Ahí está la avenida principal de Santo Domingo que une a todos los centros del país. ¿Sabe cuál es esa, director? Y usted, máster, camarógrafo, ¿ha oído hablar cuál es la avenida más importante del país? La entrada.
Ahí él no sabe, pensó que le estoy hablando de una mujer. Mira, la avenida principal de la República Dominicana es Las Américas. Ahí hay algo que trajo aquí el ladrón más grande de Latinoamérica. ¿Tú sabes cuál fue el ladrón más grande de Latinoamérica? No sabe de eso. Lo que está viendo es muñequito ahí. Cristóbal Colón. Y aquí se le hizo un monumento a él, un gran homenaje. ¿Qué hay ahí? Ahí está, sí. Miren ahí, señor, el metro. El metro, ¿en qué parte estamos ubicados ahí, señor director? ¿Ese es? El de Villamella. Oye, qué penoso, miren cómo está el metro de Villamella, me dice el señor director. Y miren la gente ahí haciendo sus selfies y algunos ahí asustaditos porque están como los peces del mar flotando. ¿Te acuerdas de la historia de la década de los años 14 por ahí? Siglo 14. Esa es la época, ¿no? Tú no sabes de eso porque tú lo que ves películas de Paquito, de una que había que quemarla para que las mujeres se desnuden. Entonces, señores, le decía que hay una avenida que lleva a todos los puntos del país, que se llama Las Américas. Allí está el homenaje que le hicieron al ladrón, Cristóbal Colón. Allí está el faro a Colón. Allí están las oficinas donde descansan algunas embajadas del país. Por eso llama Las Américas. Escucha esto, apunta ahí, máster y camarógrafo, apunten ese dato porque eso no se oye todos los días. Ya en la escuela no enseñan esta cuestión. La escuela lo que le están enseñando a los muchachitos es a usar una tablet. Le están dando una tablet que no es para ellos estudiar. Mi amigo, ¿cómo se llama el de Ministerio de Educación? ¿Cómo se llama el ministro de Educación? Oye, ¿no sabe cómo se llama el ministro de Educación? ¿Y con quién que yo estoy aquí? ¿Que no sabe usted cómo se llama el ministro de Educación, que era el rector de la universidad Vaya la Cuña, la Guapa? El ministro de Educación, vaya a hacerle un llamadito a él, que los estudiantes no están utilizando esa computadora que se le está dando para estudiar, ni la tablet que se le dieron. Esto va para atrás. La tecnología lo que hace la generación es bruta. Ángel Hernández. Oye, mira, lo pudo localizar a mi amigo Ángel Hernández, el rector de la Guapa, amigo mío personal. Sí, pero no hay entrada para mí, por si acaso. No voy a pedir para que te dé a ti. A los amigos yo no le pido, yo me gano. No me esté pidiendo, trabaja para que te gane algo. Entonces, Ángel, mi amigo, ministro de Educación, rector de la UAPA, los estudiantes que se les está entregando computadoras, no es para hacer clases, no tienen internet, y lo que están es jugando. ¿Cómo se llama el jueguito que tú tienes ahí, camarógrafo, que es matando personas? ¿Cómo es? Free Fire. ¿Lo dije bien? Free Fire. Lo puedo pronunciar mejor porque yo sé hablar inglés y toda esa cuestión. Pero tú me lo estás diciendo mal. Entonces, eso es lo que le está generando, es violencia a los jóvenes. No están usando esa cuestión para hacer nada, porque tú no lo ves concentrado en nada. Las hembras viendo telenovelas y viendo series, y los jóvenes jugando el jueguito ese que lo que esté matando y corriendo mundo, que lo que parecen es zombies. No se puede con esto ya. Ya esta generación está podrida. Volvemos. Entonces Las Américas, señores, que es la que conduce allí al faro al ladrón, digo, a Cristóbal Colón, que allí están las embajadas, las oficinas de los países, pues llama Las Américas. Y luego antes de Las Américas había una avenida, ¿tú sabes cómo se llamaba? La que unía a esos lugares. Señor director, ¿usted sabe cómo se llamaba? La avenida que estaba primero que la central de Las Américas. ¿Ha escuchado hablar usted alguna vez de eso, camarógrafo? Oye, ¿sabe que el tipo que no sabe es un bandido? Se llama La Imaginal. Ah, sí, lo sabía, ahora me va a decir. Oye, ahora se está haciendo puchú. ¡Au! Lo sabía. La Imaginal, señor, eso se llena de agua.
El amigo tuyo, el síndico amigo tuyo, ¿cómo se llama? Emanuel Jiménez. Egresado de la UAPA también. Yo creo que abogado, se graduó de Derecho. Un hombre con una capacidad inmensa. Gran compositor. Él es músico. Compositor y músico. Dime. Ajá. Oye lo que está diciendo, que Manuel Jiménez no es un charlatán, es un tremendo compositor, escritor, cantante, pero no sirve como político. Nosotros hubiésemos podido dar un voto, ¿tú sabes a quién? A favor del otro amigo tuyo. Digo, Atasio, o ¿cómo se llama? Albertito, ¿te acuerdas? Que ahí va una rivalidad, Albertico, el pastor, digo, Atasio, digo, pastor no, el político, no, pastor no, político, porque él dijo en ocasiones que iba a retirarse del pastorado si se enfocaba a la política, y esto no se puede servir a dos imágenes juntos, a dos caminos no lo puede conducir, porque la política en los países latinos es símbolo de corrupción. Y lo sabe. Digo, Atasio lo sabe. No se me haga menso. No me venga a tomar Biblia para justificar la corrupción como lo están haciendo. No, que Moisés, que Daniel, que otro, qué sé yo, eran políticos. Eso es mentira. Eso es mentira. En la Biblia no hay un dato que te digan que esa gente era político. Lo que pasa es que hay cuarto, hay intereses y hay que fortalecer algunos núcleos que están débiles. La familia. ¿Cuánto gana un hombre allí cercadito? Sin hacer nada. Sin hacer nada. Porque ahora me van a decir a mí que mi amigo Diego Atasio está haciendo muchas cosas. A ver, ¿qué fue lo que dieron por ahí? Que no quiero mencionar mucho, ni voy a hacer tanto hincapié. Una cuanta lata de pintura, que no voy a preguntar dónde están. Pero Diego Atasio estaba mucho de este lado, Santo Domingo Este y Norte. Y ahora tenemos tiempo que no lo vemos. Manuel Jiménez, excelente compositor, excelente cantautor, excelente arreglista, pero como político está masticando chicle con los dedos de los pies. ¿Se puede masticar con los de los pies, máster? No se puede masticar. Entonces, las calles que son las principales de aquí no sirven. Que debe de ir de mano con ¿qué? Con el Ministerio Público. ¿Quién es que está en el Ministerio Público? ¿Quién es que está? Porque ya con los cambios que está haciendo el presidente Estrella, Luis, no se puede decir nada. El único hombre que está trabajando fuertemente aquí en el país es el ministro, este hombre que está en la Mesí, ¿cómo se llama? Franklin García Fermín. Está trabajando. Tú no lo ves ahí caminando por los pueblos, haciendo un choque a mano. ¿Tú no lo conoces? Oye, baboso. Esos lambones hay que sacarlos. Me dice Andrea Desiree Lumbi, dice, buenas tardes República Dominicana. Y ahí está Julio diciendo, Mieses, pero están alerta. Saludo a la brigada de la lluvia siempre anunciando por la ¿qué? Por la ramita. Excelente noticia, me dice otra. Ahí sigue escribiendo ahí. Estamos leyéndolo a ustedes todos. Entonces, ¿qué sucede aquí, señores? ¿Qué es lo que hay que hacer? Voluntad se necesita. Se necesita voluntad, entrega, dedicación. Los drenajes. ¿Tú sabes lo que es drenaje, máster? No, esto no es una comida. Guanajo es por donde se va el agua. No son los desperdicios sólidos, el agua. No es la basura. El drenaje es por donde se va el agua. ¿Cuál es? La que se acumulan en las aceras y los contenes. Que no hay drenaje porque no hay una disciplina de limpieza. Como Santo Domingo está lleno de basura, pues se tapan los drenajes. Y como aquí no se hace mantenimiento, ¿cuándo se hace mantenimiento? Cuando hay políticos que van ahí a una elección.
ahora en el 2028, 24, ¿el 24 que nos toca? ¿Cómo es? ¿El 24 o 28? Las elecciones. Él no sabe. 2024, ahora aparecen ellos toditos a darle a la gente fundita de arroz y a limpiar y a pintar la acera y los contenes, como lo está haciendo el amigo tuyo de Santo Domingo Norte. Oye esto, Lambón. El amigo tuyo de Santo Domingo Norte lo que está haciendo, lo mismo, trabajando el mismo punto que todo. Yo siempre me pregunto por qué se trabaja en los países corruptos que son los latinos de esa forma. ¿Por qué no se le da mantenimiento a la cosa y hay que gastar 3 pesos para decir que fueron 300 millones? Miren, ahí está el Parque Brisa de los Palmares. Yo creo que esa... iba a decir lo que me prohibieron que dijera. Yo creo que esa barrabasada fue inaugurado varias veces, pero ahí hay cosas que todavía... Ahí hay un multo, o creo que se está haciendo un acueducto. No sé qué es lo que se está haciendo, que no se ha terminado. Dime. ¿Para qué? ¿Me están pagando para que me calle? No, porque yo realmente, por gente así como este máster, uno se llena de impotencia. Estos tumbapolvo que andan buscando botellitas de 500 pesos, señores, que se van en 2 fritos de guineo verde, porque no se hace de plátano ya. Señores, vamos a ir a una pausa y después de esta pausa continuamos. Mario Mieses. El programa con el contenido variado de tu interés acaba de iniciar. Política, arte, ciencia, deporte, suelta el control que hay mucho más. Entrevistas a grandes personalidades de economía y espectáculos, temas sociales, analizando lo que pasa en el país y el mundo. Llega el toque de queda de la tarde. Compartiendo ideas con Mario Mieses. Tu programa ideal con información local e internacional. Compartiendo ideas con Mario Mieses. Profesionalidad, capacidad, objetivo con calidad. Compartiendo ideas con Mario Mieses. La comunidad internacional ha venido observando con preocupación el deterioro de la capa de ozono debido al uso de gases de invernadero. En respuesta a esa situación, el 16 de septiembre de 1987 se firmó el Protocolo de Montreal relativo a las sustancias químicas que agotan o deterioran esa capa protectora de la vida en el planeta. Para sensibilizar a la población mundial sobre las graves consecuencias de ese daño a la naturaleza, el Protocolo de Montreal declaró el 16 de septiembre de cada año como el Día Internacional de la Preservación de la Capa de Ozono. Yo le insto a ustedes que con las capacidades que ustedes han recibido del Instituto San Valero tengan la oportunidad de iniciar cualquier tipo de negocio, un pequeño negocio que puede empezar con 1 o 2 empleados. Yo podía darle una cátedra sobre el éxito, porque el éxito no es que usted sea multimillonario, ni sea rico, poderoso, no. El éxito es que usted haya podido en la vida lograr todas sus necesidades, cumplirlas, disfrutarlas, y que lo logre a través de la organización. Estamos cumpliendo, estamos cambiando. Y
como el águila alzaré mi vuelo. Cada lunes de 5 a 6 de la tarde, disfruta de tu programa Proyecto Águila en Acción con el evangelista Mario Mieses, Elisa Ortega y sus invitados. Síguenos en las redes sociales, Facebook, Instagram y Twitter. Remontaré hacia las alturas y como el águila alzaré mi vuelo. Y como el águila alzaré mi vuelo. Cada lunes de 5 a 6 de la tarde. No deje de sintonizar el programa Compartiendo Ideas con Mario Mieses, todos los sábados a las 3 de la tarde por Telecanal 28. Una política decidida que tomó el presidente Luis Abinader cuando llegó al gobierno, que fue enfrentar el COVID, enfrentarlo con decisión, con independencia. Y por eso, cuando compramos las vacunas que no nos las entregaron, porque el gobierno, por ejemplo, de los Estados Unidos dijo que primero había que vacunar a los norteamericanos. Entonces el presidente fue a China y trajo las vacunas de China. Y todos los dominicanos, todos, casi todos, nos vacunamos 1, 2, 3 y hasta 4. Y el que se quiera poner las 5, hay vacuna para ponerse las 5. Taller Fortunato. ¿Te sientes inseguro con tus puertas y ventanas? ¿En las noches no puedes dormir? En Talleres Fortunato tenemos la solución. Te ofrecemos los servicios de puertas de hierro, ventanas en varios modelos, puertas enrollables, venta de vidrio y herrería en general. Estamos ubicados en la avenida Los Restauradores, número 74, en Sabana Perdida, Santo Domingo Norte. Teléfono 809-914-8810. Taller Fortunato. Vuelve la Gala de los Emprendedores. El Círculo de Emprendedores Crecer se crece este año con su premio Crecer. Un evento lleno de colorido, motivación y belleza. Este año, nuevos renglones. El emprendimiento en familia y el emprendedor constante. Este 27 de noviembre, 5 de la tarde, Teatro Narciso González, calle Marcos Adón, Santo Domingo. Que nadie falte. Es una escalera para llegar al éxito. Nadie es perseguido por sus ideas o sus opiniones como lo fue en el pasado reciente, cuando gobernaron aquellos que el presidente nos dice no miremos para atrás. Altagracia Salazar, Marino Zapete, Ricardo Nieves pueden expresarse libremente, pueden hablar lo que ellos piensan, pueden expresarse por cualquier canal de televisión o de radio y no serán perseguidos. El país goza de una libertad total. Todo el mundo puede expresarse libremente. Compartiendo ideas con Mario Mieses. El programa con el contenido variado de tu interés acaba de iniciar. Política, arte, ciencia, deporte, suelta el control, que hay mucho más. Entrevistas a grandes personalidades de economía. Señores, en esta semana, el día de ayer, o el día 4, ¿verdad? El día 4, ¿usted sabe cómo estamos hoy, Master?
Se le fue la fecha a usted también. Eso el día de ayer, estábamos a 4, viernes 4. El periódico Nacional nos sigue diciendo que la Policía Nacional agarró una señora, ahí tenemos la imagen, señor director, donde agarra a una mujer ahí y la montan en el vehículo. Observen ahí, miren lo que ocurre, miren cómo van, y dice que también hubo una balacera ahí en Santiago, donde asistieron varias personas heridos por esa condición. Lamentablemente, siempre hemos dicho que esto no se debería de estar dando así, tanto como hemos comentado en la Policía Nacional, porque eso le trae una deficiencia. Porque se entiende que la Policía Nacional está para poner el orden, es siempre lo que hemos dicho, pero hay que ser prudente. Siempre le hemos hecho un llamado a la policía. Hay algunos que trabajan muy bien, que están muy formados, que están muy disciplinados. Hay algunos que realmente no saben lo que están haciendo, porque en el momento de tomar decisiones pues sienten miedo, como hemos dicho en otra ocasión, porque la policía dominicana hay que trabajarlo mucho. ¿Por qué hay que trabajarlo mucho? Porque ellos no tienen como esa capacidad para lidiar con los delincuentes, porque todavía hay mucha ola de delincuencia en nuestro país. Pero la policía, ¿qué estás haciendo? A veces que agarra a las personas que son inocentes, los que vienen de su trabajo y que realmente están enfocados en hacer otra cosa. Miren lo que pasó en la Florida también, señores, Miami. Ahí tenemos el periódico también nacional que sigue diciendo, prohíben, miren lo que pasó en la Florida. Florida prohíben los tratamientos de afirmaciones de género en menores de edad. Los menores de edad, ahí está, mire, las autoridades de la Florida de Estados Unidos aprobaron una medida que prohíbe a los menores de edad recibir, ¿usted sabe lo que es eso? Hormona o tratamiento de afirmaciones de género en voto en línea. Mírenlo ahí que usted está viendo, de oposiciones. ¿Qué quiere decir esto? Que hay países que todavía, como ustedes ven esa bandera, eso es del mismo demonio. ¿Tú has ido a Estados Unidos, señor director? Esa ciudad, eso no es una comida, esa es una parte del mundo que se llama Estados Unidos. ¿Qué es eso? ¿Cree que es una comida? Él pensaba que era una comida ese bandido. Y ahora se quedó con la imagen ahí. Miren, esa imagen que ustedes ven ahí, esa bandera, son de los pájaros. De las aves que vuelan en dos patas, que caminan en dos patas en la tierra, que se inventaron en su cabeza. El hombre dijo, yo voy a ser una mujer y se quiere ser mujer. Y aquel que dice que una mujer quiere ser un hombre, que la consecuencia de eso es una maldición. Eso es lo que hace que deteriora la sociedad y destruye el planeta Tierra. La homosexualidad. Y vayan a Miami, y no solamente te van a Miami, si se van al Génesis o a la Biblia, se van a dar cuenta que había una ciudad que se llamaba Sodoma y Gomorra, que fue destruida hoy por esos pájaros. Miren, Mater se incomoda porque también le vuelan algunas alitas. Esos pájaros que solamente lo que quieren es destruir la sociedad, la familia, porque donde no hay reproducción no hay sociedad, no hay familia. Y si te vas a la ciudad del sol ahí, que se llama Miami, que es la ciudad del pecado, pues allí están protestando para los menores de edad ponerle hormonas. ¿Tú sabes lo que es eso, la hormona? Las hormonas son los pechitos, que le salgan pechos, así como mujeres, senos. Que le salgan senos a los hombres, a estos niñitos. Que ya no solamente la imagen física trabajarla, sino las emocionales, sino la física. Pero como estamos en un mundo que hay un descontrol, pues hay que dejarlo. Hay que dejarlo tranquilamente. Hay que dejarlo que sigan volátiles. Eso es peligroso, lo que está ocurriendo. Mencionamos en la imagen anterior, señor director, que esto pasó el día 4 de octubre en Santiago, donde la Policía Nacional pues agarró una señora ahí, la montaron y se armó una balacera donde terminaron varias personas también afectados
en la imagen que ustedes vieron anteriormente, esto pasó en Santiago. Siguen pasando muchos sucesos que también la gente a veces se pregunta, ¿y qué es lo que vamos a vivir? O realmente, ¿qué es lo que le está pasando al planeta Tierra? Miren lo que hizo el Papa. El Papa habló también aquí, habló el Papa. Señor director, busqueme una imagen del Papa. ¿Tú sabes cómo se llama el Papa? ¿Cómo se llama el líder de la Iglesia Católica en Roma? O en Italia. La capital de Italia es... ¿Tú sabes cuál es la capital de Italia? Oye, que cuál, se la menciono ahora mismo, es un mal estudiante. Se llama Roma. El Papa pidió a los jóvenes reaccionar ante la tendencia de avance a las guerras. Esto pasó, el Papa el día de hoy, pues señores, el Papa Francisco pidió, él se llama Mario, lleva mi nombre, no voy a decir el apellido para que no se lo vayan a coger. Se lo van a coger la gente. El apellido. Mario pidió en esta semana, que es el Papa, el líder de la Iglesia Católica, con asiento allá en el Vaticano, que los jóvenes reaccionen frente a lo que es la tendencia dominante que permanecen atacando sobre lo que es la guerra. ¿Verdad? Señores, esto está pasando en el mundo y seguimos diciendo a las autoridades, no esperemos que los problemas vayan a fluir para salir a la calle. El presidente de los pobres dominicanos tirado en la calle en la lluvia. ¿Tiene la última imagen ahí del presidente Luis Abinader? El señor director. Tenemos una imagen ahí, mira, no la quiero sacar, donde el presidente Luis Abinader se pone su bota de goma y va a presentarse con los pobres, de tú a tú. Esto no lo quiere presentar, este come solo. Que hay que investigarlo porque un hombre que gana 8,000 pesos tiene un vehículo de 3 millones de pesos. Hay que investigarlo a este bandido. Es Andrea decir, vámonos señores, no tenemos más tiempo, señores, el tiempo se nos va deprisa. Y como le decimos cada sábado, recuerde que haciendo el bien puede hacer que usted alcance la salvación de su alma. Hasta el próximo sábado. Variado de tu interés acaba de iniciar